Asai tawoe rumoh tanyoe lagée tatamong lam kantô KPK. Na saja apui tanyoe. Pane neuwoe, ho neujak, pakon teulat that neuwoe, barokon poh 12 ka troh neuh, nyoe ka poh 12 lewat 5, hon taju tanyoe, bak rumoh janda toh lalée neuh. Hana ho laén sasaran. Kriet nyoe teumasok dalam golongan peuet boh nyang paleng brok. Meunoe keuh nyoe. Brok taksi inong teumanyong otée lakoe, brok taksi agam sipat beulangong dileueng asoe. Brok that peumimpin geudeungoe sabeurangkasoe, brok that di rakyat geumeuupat rata sagoe, brok that di rakyat geumeuupat rata sagoe. Peuet boh brok that. Brok that si inong teumanyong otée lakoe. Asai tawoe rumoh tanyoe lagée tatamong lam kantô KPK. Na saja apui tanyoe. Pane neuwoe, ho neujak, pakon teulat that neuwoe, barokon poh 12 ka troh neuh, nyoe ka poh 12 lewat 5, hon taju tanyoe, bak rumoh janda toh lalée neuh. Hana ho laén sasaran. Beutôi lakoe kon, hai tuwoe ku apa u tanyoe putôh sineung kreueh. Putôh sineung kreueh, putôh sineung kreueh, wahai putôh sineung kreueh. Kadang sineung kreueh droeneuh putôh, ho kan taju. Nyoe kuteumé mupék-pék sigoe meusapat jaroe jeuem. Poh 7 pun jaroe jeuem meuputéh, bah poh 7 baru piôh. Ilakoe ngon geuteupeue seuôt. Nyan ureuëng inong lagée nyan lakée meuáh mi, lakoe meuáh adoe. Nyan ureuëng inong nyan, nyoe keu lôn kheun keudroe, ureuëng inong tabiat asée. Meutuléh lam kitab Tajul Muluk nyoe kan ilok keudroe, 10 boh tabiat ureuëng inong, teumasok tabiat bui, tabiat asée. Nyoe tabiat bui jih hana seumike sapeue. Pikeran bui boh seumike. Ho lé jak aji jak aju hana peurumoh gapeue keu lakoe ho minang meunyoe tapakat jak ibadat beumaté nèk hai tem. Takheun lé geutanyoe beuyak tajak meulasah tiap beuet. Neujak aju droe hai kujak. Hai kajak aju. Neujak droe ngai timoh panji lam punggong nyoe. Beutôi lakoe kan tajak dua-dua teuntèe timoh lam punggong lôn, bongkah lôn. Hai timoh. Ya ureuëng inong nyang model mupék-pék nyan ureuëng inong tabiat asée. Cara peuubat bagaimana, Bu? Hana lagée tapeuubat asée droe nyoe. Asée teudoh tanyoe nyoe. Nyan meunyoe tapeuturot, putôh silop tu bina. Kiban cit raba batée ju nyoe. Nyan ka ngon lôn ka hana keudroe lôn. Lah hana takheun lôn pih lagée kah, lah hana takheun meunan. Nyan tapura-pura raba batée tanak rong, iji pih hai teumé geuh keucapion di plueng. Ureuëng inong nyang tabiat asée lagée nyan. Ata ka pép, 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 kamu tu wujud juga. Pép, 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 wah, bok ketiga nanti. Nyan tengah baju, lalu tapi yang kita pegang. Nyan tengah ini tu. Ini kita tegur tu. Pulang na paten cien baju roda mesti nak tak lemah. Ha. Nyan nak Allah. Nyoe paten solar. Peuduek bak ulèe keu ipo bensin tu. Nyan meukhak tengah. Ada tapike buri dah lagi keupeue geumpet-pet tu, Allahu a'lam. Macam-macam beugateueng tu. Padahai lakoe ban beungoh ka geuteubiet geumita raseuki geutanyoe, geubloe bajèe keu geutanyoe, mangat bèk malèe ngon teutangga. Geubloe honda mangat mudah transportasi. Leubeh péng geubloe AC ngon mangat taéh bak teungoh. Teungoh di mantong pet-pet jih. Bukan han tabalek, nyoe taci balek sigoe. Nyoe nyang gohlom-gohlom meukawen, praktek watèe lheueh meukawen. Nyang ka lheueh meukawen, praktek singoh meungoh laju. Ci teh sigoe balek cara. Meunyoe neupatéh lagèe teori lôn, insya Allah nyan sampai ajal meujeumput droeneuh teutap dua neuh, han meugoe-goe laén neuh. Nyoe hana galak lé. Wai kunci ureueng agam hana le, lhèe boh kan. Ureueng agam peuseunang lhèe boh teumpat, dapur, kasur, sumur. Beres urusan. Ha? Nyan mantong tajaga lé geutanyoe nyoe untuk keharmonisan lam rumoh tangga. Pertama dapur, artinya beumangat gata magun. Ka tagun masak putéh, nyoe masak putéh. Tagun masak mirah, nyoe masak mirah. Tagun asam keueung, nyoe asam keueung. Ka tagun kuah leumak, nyoe kuah leumak. Bèk sampai tagun kuah leumak, lheueh geupajoh lé lakoe, lheueh tapajoh tanyoe, payah tahan abah geupah angén nyoe. Lheueh tapajoh kuah leumak jih, ipo. Tanyoe lé lakoe, hana ka tagun kuah leumak, ah. Nyang neupajoh nyan peue teuma? Nyan pakon keueung that? Hana kuboh. Wah, lé nèk keujak. Kuah leumak ita kuah hana iboh. Tapuwoe bak iték masén, ita gun masak kicap. Bak iték masén, peue tagun masak kicap lom. Masén droe cit ka leubeh jih. Uroe mak meugang, tabloe sie, ita gun ngon pliek. Taksi nyang ampé Tegun. Meukai tanyoe até tapajoh kuah Haji Tegun, lagèe tajak racôn naleueng. Lupah, lupah batang. Jadi lakèe kèe tiga pajoh bu rumoh. Nyan modal teumagun thoi lah pajoh. Kan? Lheueh nyan teumagun upèe-upèe lom. Upèe-upèe, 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 keudroe teupeu thoi lah duek. Kan? Tapi ci nyoe